Stigli smo na... Gdje je dečak? Hoće da se kupa, hoće da se kupa. Nego se će da pliva. Djevojko, gdje si bre? Ne može da se ne nagledaju u vode. Oba. Uje, baš je lepo. Better show. Hey you, no time to be slow. I do think you're here. There's nothing to fear. Hey you, I'm with you. I see you, I hear you. Hey you. Neki sandalice gumene. Da mi malo piva. Urede, ovo je vreme. Ko je? Ja pliva, ko? Bravo! Ima i talas. I talas, juuu. Joj, sve zna on kakvi su rizici. Malo da... Je lepa voda? Da. Da? Nije hladno? Vidiš da ti je... Mama pliva. Mama pliva, ko ribica. Kako je voda? Avion, vidi Miki. Avion! Avion! So